Salvete omnes, ego sum Irene, et hodie primum colloquium habeo cum discipula quadam, quae non modo discipula, verum etiam magistra est, ex ea mox audietis, quae est, qua est Serena. Salve, Salve Serena, et bene venisti. <laughs> Salve magistra, salvete omnes. In primis, Serena, te rogo si ut dicas quae sis, quid sit tibi muneris, iam diximus magistram esse, ubi, ubi nata ubi habites, dicas quae de te. <laughs> Gratias, magistra. Um, sum tiro, sed uh, libenter conor loqui cum, uh, te. Uh, ego sum uh, Serena. Vinacia, et uh, nata sum triginta annos, et uh, habito in uh, insula Capreis, uh, prope Neapolim in Italia. Et um, amo mea insulam, quia uh, possum quotidie videre mare, uh, videre uh, arbores uh, naturam totam, et uh, mi placet videre occasum solis et in uh, in insula <laughs> possibile est uh, videri semper occasum solis et um, in vita mea uh, sic ut uh, dixis uh, sum magistra uh, litterarum uh, lat uh, latinarum et italicarum quoque e, et in in otio meo uh, mi placet um, pingere et um, in tabula tergo meo uh, exempli gratia estne uh, tua cum ipse pul pulcherrima. gratias um, et et um, in um, in uh, iem sum uh, magistra sed in uh, aestate sum uh, uh, cantrix um, cano in uh, ecclesia in uh, spectaculis uh, et varia uh, et cetera et habeo uh, duo canales, um, YouTube, uh, alter est um, Serena Vinatia in quo cano sola et um, alter est uh, Anime e Note in quo cano cum uh, patre meo, uh, qui sonat uh, pantibiam, uh, est um, insolitum uh, instrumentum. Nunquam audivideo. Can factum de, de, cannibus. Eh, uh, um, Est sicut tibia maxima, portasse. Mm -hmm. multis, Ita. Uh, ita, ita. Multis cannis constas. Multis cannis. Mm -hmm. Ita, ita. Et um, uh, cano cum, cum eum. Et um, uh, nupta sum uh, cum Christian, uh, qui est uh, advocatus, et um, noster uh, dies nuptiarum uh, fuit praeterito anno uh, in uh, nono die uh, in mense maio uh, ergo um, brevi tempore erit nostrum anniversarium uh, uh brevi tempore Gratias. <laughs> et, et bene, ubi habite iam dixisti, ergo serena yeah. essere vera femina <laughs> dedita dedita artibus non <laughs> arte scholes liberales et uh, humaniores quod valde placet et revera miror picturam quam uh, fecisti come <laughs> rogabam estne a, a Teresa a Serena facta <laughs> sed <laughs> miror varde qua videtur facta anes quo a, a, pictore summo <laughs> quodam gratias plurimas et sine dubio apponam nexus sive vincula ad canales tuos sic auditores poterunt te audire canentem et infine, fine huius per contationis te rogabo ut canas <laughs> ut iam <sensis>. et nunc <laughs> veniamus ad sermonem latinum qui est causa cur hic simus et cur inter nos noverimus. Quo modo in primis linguam latinam didicisti? Diciste magistra messe, ergo mh, credo te didicisse sermonem in Luceo, in scola, non Sed dicas nobis quaeso quo modo qua ratione didicheris? Um, didici uh, linguam latinam in luceo certe, uh, luceo, um, luceo uh, classi uh, classico, et um, deinde uh, um, studui in universitate uh, Federico II, um, uh, in quo studui uh, litteras novas, et um, semper amavi linguam latinam, sed nunc... Uh, magis <laughs> magis et uh, vellem um, tradere meum amorem uh, discipulis meis ergo um, ehm, nisi fallor sermonem latinum didicisti ratione quae dicitur tra laticia non ratione viva non è tantum translati translatio translatione sì tantum modo convertendo et convertendo. Uh, grammaticam discendo ut uh, mos est apud multos, plurimos imo magistros. Et uh, tamen, cur nunc, quae iam magistrasis, uh, constituisti linguam Latinam de nuo de integro, discere nova ratione? Qua est causa? Um, uh, volebam invenire uh, rationem novam, uh, ut meliorem facerem um, cognitionem Um, discipulorum et uh, meorum quoque, et uh, forte uh, inveni, uh, et feliciter inveni uh, cursum tuum, et um, utilissimus iam est me quoque. Uh. It et mirum est quia serena fortasse una est inter discipulos, discipulasque benedico eos esse discipulos quamquam fortasse magistros dicendo sessent sed serena una est dicebam quae fere uno die nisi fallor nomen dedit cursui gustatio linguae latinae qui est cursus tironibus dicatus et etiam cursui qui est your perfect latin curriculum qui est provectioribus dicatus et ergo hoc fuit signum Uh, ardoris atque studi tui <laughs> erga latinitatem. Et bene fecisti, quia tu eodem tempore es et tiro et provectior, quia est tiro in latinitate viva, mm -hmm. sed iam calles sermonem latinum ipsum. Ergo mi uh -huh. valde placuit. Ite. Bene, ergo iam ad umbrasti rem, iam aliquid de hoc dixisti, sed... Um, dicas quando nomen dederis ad cursum et uh, cur, quade causa? Cur non constituisti fortasse sola per te discere ex familia romana? Mm, dedi nomen um, in praeterito anno, in uh, decembre, nisi fallor, uh, quia uh, doccio in luceo et um, volebam uh, facere uh, meliorem schientia mea scientia mea uh, ut facere uh, facerem lectiones iucundiores uh, iucundiores et petivi cursum in rete uh, idoneum idoneum ad repetendum grammaticam ad discendum uh, nova vocabula uh, et cetera et inveni gustatio linguae latinae Et sentisne te iam progressus fecisse? Et quid de discipulis tuis? Potuistine iam, eh, dicam, periculum facere cum is de novis quae didicisti? Mm, uh, ego facio multos progressus. Uh, progressus quia um, cursus dat mi uh, novum aditum ad, uh, ad latinum. Um, praesertim in translatione scriptorum, quia um, saepe uh, cum convertimus uh, textos uh, obliviscimur uh, grave est legere, legere iterum iterumque uh, textos uh, antequam facere translationem et cursus tuus docet, hoc, docet uh, est grave legere et deinde uh, facere uh, translationem. Uh, uh, exempli gratia, uh, conari uh, intellegere uh, sensum et deinde uh, convertere. Sic. Hoc est summi momenti et te id dixisse gaudio qui are vera fuit consilium meum in eo cursu parando nam magistra mea in luceo quae nos docuit uh, eh, uh, libro orbergiano quamquam non latine non loquebamur latine sed dicamus erat quadam quaedam mixtura inter rationem tra laticiam et uh, vivam ut cita dicam eh, uh, nos semper monebat primum intellegere de in convertere et hoc eh. Difficile est is qui per grammaticam deveniunt ad, ad scripta antiqua, ergo hoc yeah. valde gaudio et uh, qui tibi maxime placet in cursu seu in cursu ipso seu etiam in uh, sodalicio di camus nam sunt molti discipuli qui bus licet collo qui uh, in cursu uh, mi placet uh, omnia praesertim um, mi placet uh, videos in quo uh, tu explicas uh, mores romanorum uh, Et, et etiam uh, videos in quo um, explicas um, uh, scriptos auctorum uh, in forma simplicissima, uh, deinde uh, simplice, deinde uh, originale. Um, credo utilissimus est, um, et uh, mi placet. Uh, Bene. Et hoc non dixi in initio sed maxime laudanda est propter audaciam. Nam Nam tantum modo paucos menses didicisti hac nova ratione sed iam audes audes verba facere coram populo et et quidem calles id optime facere potes ergo certa sum te fore et iam meliorem magistram <laughs> Grazie. Et ehm et putasne igitur te discipulos tuos ehm uh, fore ut discas ratione viva tempore futuro uh, Quia credo te nondum loqui latine coram discipulis sed putasne te aliquando factura mes uh, cor non cor non <laughs> credo posse eh, esse utile um, docere nova ratione Uh, et in hoc modo accendere discipulos in uh, ad latinum um, saepe uh, discipuli um, uh, quaerunt me uh, cur uh, debemos, debemos uh, discere um, linguam mortuam Et ego respondeo, uh, immo, uh, latinus non est uh, mortus, vi sed vivus est um, exempli gratia in Vaticano. Uh, sed si volumus, um, latinus potest vivere uh, magis plus. Et uh, esse utile. Ita nos scimus linguam latinam vivere, Et pulcrum sit uh, i demonstrare discipulis, sine dubio incendentur magis et uh, studiosiores erunt erga latinitatem. Nunc vero, antequam finem facimus, relinquamus provinciam latinitatis et veniamus ad oblectamentum tuum, quo iam dixisti, quod um, est ars canendi, nonne? Et unum unum antequam antequam pergimus velim narrare, aliquando um, tecum et cum alis discipulis cursus una eramus, mh, colloquebamur, et uh, vos me rogabatis, ego respondebam ad interrogata vestra, et uh, quondam mentionem feci me canere in gregibus concinentium et uh, statim multi dixerunt ah, ego quoque cano ego quoque ego sum magister <laughs> gregis et uh, ok mirata sum quia videmur fere aliquo studio uh, alico studio dicam aliquod studium commune habere fortasse i quiamant amant uh, res antiquas amantetiam cantus Uh, presertim antiquum sed non modo hoc et uh, bene ergo re vera fuit iucundissimum e bene quo modo et quando um, canere dedicisti et mi dixisti te diligere uh, carmina latina curti vi tanto opere placet latine canere dicas nobis <laughs> Semper cantavi in dera aquaeritia, uh, sed in adolescentia uh, studui uh, cantum, uh, et deinde cantavi cum plurimis uh, musicis. Um, sed um, malo canere in lingua Latina, um, et schio multa uh, carmina uh, religiosa uh, in... Uh, in latino um, et credo est uh, modus uh, ut possim uh, discere nova vocabula uh, et utile est um, canere um, qui uh, discere carmina um, uh, utile est uh, ad discendum uh, vocabula in omnibus uh, linguis ita et aquae coniungimus uh cum modis musicis multo melius haerent uh, memoriae. Nescio cur, fortasse quia si um, si duas res eodem tempore facimus melius recordamur nescio, sed carmina sunt per utilia ad sermonem discendum. Ergo, postia terogavo ut aliquid canas, sed primum velim uh, postremum te interrogare nam velim uh, Uh, colloquium per ficere cum uh, carmine tuo et uh, ante ante hoc tamen te rogo quae sint tibi proposita futura bene credo te nunc um, velle pergere eh, discendo cursu meo sed quid postea <laughs> uh, mi uh, proposita futura uh, sunt uh, continuare uh, docere uh, certe in in scuola et Uh, mi placet mi placeret um, canere extra uh, capreis uh, cum patre meo uh, si facest <laughs> cur non et um, satis est <laughs> reverabes duo munera neque unum tantum valde placet bene ergo nunc appropinquamus fini huius colloqui sed quaeso serena Canta nobis illud Ave Maria illius Schubert. Te audimus. Um, malo canere Ave Maria gonud, quia... Aita, da veniam! <laughs> mi scripseras... <laughs> semper, Complitas. semper Un in ...per latino. multi Ave Maria, sed um, bel magis mi placet illud, ergo. Um, <laughs> malo um, Ave Maria gonud, quia uh, pater meo sonuit uh, in ecclesia in matrimonio meo <laughs> o oh, ergo erit etiam uh, dicandus uh, dicandum opus uh, marito tuo <laughs> bene te audimus uh, bibo <laughs> ita si sume poculum aquae est occasio summi momenti auditores quia audietis <laughs> aliquam canentem in acroamate satura elanchis, hoc est mirum novum. Bene. Ah tu tô... 的。 gratias plurimas serena plaudo arti tua et gratias quod nos donasti tam pulcro carmine vale tu et gratias iterum et valete omnes gratias valete